Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Ustaz Tarmizi Dahmi, hubungan ngon ulôn tuan, mak gobnyan ngon mak lôn adék aduen. Ha, bèk han teupeue. Mak gobnyan nyang tuha, nyang na padum-padum boh teuk, nyan barô mak lôn, tapi kon nyang tulot. Na lom adék gobnyan saboh teuk, na umu meu-90 ka. Ya, mak lôn kamoe meutanyoe. Hana lé laén. Yah lôn ka habéh, laén ka habéh bandum. Geutinggai mak lôn, adék mak saboh teuk. Ya, teumasok mak Ustaz Tarmizi Dahmi nyan nyang tuha, adék aduen ngon mak lôn, mak kandong. Ya, meunan hubungan kamoe. Gobnyan, meunyoe seucara ekonomi takheun, peudeh that udeb gobnyan. Ilée watée jameun awai-awai, timoh ni, timoh ni basa Aceh, cacar. Maka aneuk jaroe gobnyan nyoe teutot tuleueng nyoe, sehingga peuéh ateueh ôn pisang. Lagée nyan peudeh gobnyan. Maka takalon ban saboh badan gobnyan bopeng, tapi tahan, hana meuninggai. Watée jameun nyan geupeugah lé mak, ureuëng gampông nyoe meuninggai hana jak lé bak gampông jih. Gampông jih meuninggai hana jak lé gampông nyoe. Pakon? Lagée nyan keuh musém cacar. Nyan periode nyan cukup ganas. Peunyakét ni keuh, timoh ni. Ya. Lalu, seuteulah gobnyan rayeuk, ka na umu SMP, ya, ka na hana sikula, hana sapeue. Nyang keuh bak SD nan peue SR keuh. Lheueh nyan geujak beuet u Blang Pidie bak Abu Syekh Mahmud. Ya, keunan u Blang Pidie geubeuet. Ya. Kareuna gobnyan lagak tu kayém nyang keuh, óh lheueh ceuramah-ceuramah, gobnyan diyue meulagu. Meulagu syair-syair, nazam-nazam nyan. Ci lagak tu bang, watée ubeuet keu, kon lagée tulôn, lagée tu pacok. Nah, geuh ci lagak that tu. Trok Ainuhat, gobnyan beurakhé lagak tu. Kon geubaca Quran. Dan sering menggigau gobnyan. Lam teungeut geubaca Quran. Nyan kon berlebihan. Hai lôn jitajang gobnyan. Lam teungeut ka geuklik lé bebe raya, geubeuet. Oh, jak wak kalon. Teungeut? Hana jaga. Ha, hana jaga. Meunan keuh lam sakét bak ota, bak Kesdam. Lôn jak keunan, karena sering watée lheueh seumayang suboh, geubeuzikir di rumoh, rayeuk-rayeuk tu, lagée tang-tang na jamaah. Ya, sampai gobnyan ka hana lé teumeubeuet mantong geubeuzikir. Lalu lôn pancéng Sayyidul Istighfar, lôn pancéng ngon zikir-zikir nyang geupeurunoe kamoe. Maka jalan meumék-mék lidah gobnyan. Ha, teungeut gobnyan ngon zikir nyan. Di teungoh-teungoh gobnyan sakét, sakét, sakét beuna. Tapi óh ban tasiram ngon zikir, gobnyan teungeut, leuzat geuh, karena memang makanan gobnyan. Sampai óh ban trok bak ICCU, itegur lé perawat bak inong, bak bunda. Bèk rayeuk-rayeuk that tu teungku peugah. Ha, tu kadang teuganggu gobnyan. Mana lôn peduli, lôn peugah. Gobnyan bang kandong lôn, lôn peugah, bang. Lôn teupeue that gobnyan. Óh tasiram ngon zikir, meutamah mangat gobnyan, meutamah mangat. Sehingga hana pat itam, maka lôn siram laju Sayyidul Istighfar. Pakon? Raja Istighfar, gobnyan sering geusuarakan Raja Istighfar. Jadi, meunurot adat, ya, jroh, seulamat iman, dan tanyoe berbaik sangka bak Allah, karena memang gobnyan geuteumeubeuet. Titeupeue lôn ban kamoe, kamoe nyoe jak u Banda nyoe, teumasok karena gobnyan. Peudeh that, ban trok u Banda bak Panté Kulu nan tinggai, lôn deungoe ceurita. Peudeh that udeb nyan. Ha, lheueh nyan, gobnyan keusayangan Pak, apa nan, Harun Keuchik Limik. Malah na ceurita keuluwarga, si geukeuneuk meukawen ngon cucoe Pak Harun Keuchik Limik. Ha, lam tutoe gobnyan, lôn hana lôn tutoe. Ayah dari Pak Harun nyan. Ya, toe that gobnyan. Tapi hana geutem gobnyan, karena merasa gobnyan ureueng gasien. Ya, nyan keuluwarga tokoh Meuh Antam, apa dah meukawen keunan. Ha, makanya meunan keuh kira-kira. Tapi nyang peureulèe peugah, selesai kuliah gobnyan bak Usuluddin, cum laude gobnyan. Juara. Ya. Hana ramé cum laude watèe nyan, watèe periode awal. Ban trok lôn jak u Banda, geupeuleumah, ya, ya. Nyoe juara di perguruan tinggi, geupeuleumah punya lencana nyan, cum laude nyan. Ya, meunan keuh. Maka watèe nyan geukheun, "Kah pat ka kuliah?" "Lôn bak syariah mantong, Bang." "Ka kuliah bak Usuluddin mantong." "Ideh na lôn, dak sakét-sakét teuk, na lôn kalon." "Ma bak syariah kon jeuet cit, Bang, kalon." Ha, bujak yue tumpat cit. Makanya meunan keuh hubungan lôn ngon gobnyan, dan sering lôn geuba, kadang u PT Harun, kadang geuba lôn. Pat-pat geujak ceuramah. Makona moyang-moyang lôn peugah. Di moyang-moyang, watèe woe ceuramah ngon Vespa dua-dua. Kiban ceuramah bunoe. Paih that, mantap that. Luar biasa lôn. Oh, trok keunan Darussalam, geupeuwét badan lôn keunoe kapiôh lé bak peue nyan, bak jieb-jieb jus nyan. Tajieb jus lé. Kira-kira na lhèe malam teuk jak lom ceuramah. Rupari geupeugah tatot. Ma geutanyong bak lôn, kiban ceuramah bunoe. Teulah kèe kujak, Bang. Pakon, tot-tot, Bang, peugah. Man, otok Darussalam, peue tapiôh jieb ie, Bang. Kawoe ju, awoe ju. Hana apa-apa jieb ie kah. Jadi sering berkelakar moyang, kadang-kadang berat-berat ngon Bang. Jadi meunan keuh. Maka, ya, kamoe atas nama keluarga, ya, duka yang dalam. Dan memang agama geupeugah lé Nabi, peue kheun Nabi, "Mautul alim musibah la tujbaru." Meuninggai ureueng nyang alim saboh musibah nyang hana bisa tatempel, hana bisa digantoe, hana mudah, hana mudah untuk tateumé pengganti. Hana mudah. Maka keuh meunan, geuteukeudi lé Allah, aneuk bang, alhamdulillah, pih hana meusaboh nyang jeuet keu teungku. Ya, maka keuh, ka meunan remote Allah. Nyan keuh makna mautul alim musibah la tujbaru. Musibah nyang hana pat tatempel. Wa tulmatun la tusaddu, sumbing yang tidak bisa diperbaiki. Cacat, cacat nyang hana bisa taperbaiki. Ikheun tulmatun. Wa huwa najmun tumisa. Meninggal orang alim adalah bintang yang berjatuhan. Lagèe bintang berjatuhan. Na alarm dari Tuhan. Na alarm. Ternyata bunoe dua droe lôn deungoe. Aneuk Abu Adenan Bakongan. Meuninggai si gobnyan, pimpinan dayah di Bakongan. Ya, makanya, geucok lé Allah bak uroe lagak, uroe Hamèh malam Jumat, mudah-mudahan beujroh sangka tanyoe. Mautu qabilah aisaru min mauti alimin. Meuninggai saboh kawöm leubeh enteng daripada meuninggai sidroe ureueng alim. Meuninggai sidroe ureueng alim, brat that musibah meuninggai ureueng alim. Makanya, tapeugah sabe kunci lôn, meunyoe hana bak aneuk, peugèt program bak cucoe. Kiban cara beumeuteumé lah garis keuturonan tanyoe ureueng-ureueng nyang peutimang agama. Cit memang malém, cit jeuet kitab, jeuet Quran, jeuet hadis, dipeutimang agama, beuna jiwa meunan. Ya, meunan. Kheun Nabi, maté saboh kawöm gampông mantong keucil dibandingkan musibah meuninggai sidroe ureuëng nyang alim. Yaqulu Sayyidina Umar radhiyallahu an, "Mautu alfi abidin qaimil laili saimin nahar ahwanu min mauti alimin basirin bi jalalillah wa haramihi." Meuninggai 1000 droe ureuëng nyang teuga ibadat, abid, leupah teuga ibadat. Geukheun lé Umar, meuninggai 1000 droe ureuëng abid, tieb malam beudôh ibadat, tieb uroe puasa, nyan mantong keucil 1000 droe ureuëng abid meuninggai, dibandeng meuninggai ureuëng alim nyang basirah, nyang beutôi-beutôi memberi pencerahan kepada umat. Ha, basirah nyan udeb até ngon Allah, ya, teuntang halal dan haramnya Allah geubri peutunjuk, ya. Maka ulang lom peue tapeugah, ya, beuna jiwa tanyoe. Kiban cara keuhidupan donya nyoe hana tapeuna, meunyoe hana iéleumé, hana tapeuna. Hamaji, hamaji. Kona nyang po-po bak lampu nyan. Peue nyang po-po lampu nyan? Óh ban rot jih patah tayeueb. Óh ban patah tayeueb, cok peunyampoh tarek. Hanya ho taba, na taba rumoh sakét keu seudap. Hana, ka keuh cok buang ju keudeh. Hana pertimbangan. Meudeh kon, "Umma ya Allah, ka patah tayeueb." Taba bak rumoh sakét Zainal Abidin. Kadang jih itambong tayeueb. Hana. Nilai tanyoe tok bak ilmu. Ilmu, makanya syahidallah annahu la ilaha illahu wa ulul ilmi qaiman bil qisti. Nyang beutôi-beutôi turi Allah, Allah keudroe. Nyang beutôi-beutôi turi Allah, Allah. Nombor dua tu, malaikat. Nombor lhèe tu, ulul ilmi, ureuëng nyang punya ilmu, nyang ma'rifatullah. Makanya, ureuëng syiek lôn, ya, bèk lalè, bèk lalè, ya. Donya bergulir laju, bergulir laju. Ya, geucok saboh-saboh, sehingga lam saboh hadis geukheun, donya nyoe kiamat deungon geucabot iéleumé, dan geucabot iéleumé kon deungon geupinah iéleumé, tapi geupeumeuninggai ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé, meuninggai ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé. Nyan keuh nyan cara alarm kiamat donya, ka trok kiamat. Ha, makanya hana mudah bak taprogram beumalem aneuk tanyoe, beumalem cucoe tanyoe. Kon cukôp hék. Ya, payah tatogok habéh drat tatogok. Ini hana teuntèe berhasil. Makanya, nyoe keuh program-program kiban cara beuna jiwa tanyoe. Mam nyoe kon ka meuron-ron meuneumah. Na aneuk lam rumoh lapan. Padum boh nyang jak bak Unsyiah ngon jak bak pesantren? Ban lapan ijak bak Unsyiah, ban lapan ijak bak UIN. Meuhan jih jak jeuet, tapi beunalah lam ulèe tanda-tanda bahwa lôn maté. Lôn maté. Oh, maté tanyoe, na aneuk, na cucoe, meusaboh kon jeuet tanyoe. Oh, na geujok nyang ka mumang-mumang rumoh ha geujok. Oh, trok bak pesantren, jadeh resmi mumang, pungo. Ipeugah até pakon na ka pungo, pungo nahu. Padahai ka sikana bibit pungo bunoe rumoh. Jak jok pesantren mangat bagaih jadi ilap. Peugah teuh pungo nahu kon, jok aneuk bak dayah bak pesantren, si nyang ka pengko-pengko. Nyang hana tanda-tanda udeb, si tanda pansan, tanda pingsan. Nyang geutajok, peugah teuh hana jikeubut, pane jikeubut ma. Pane jikeubut ma. Karena memang hana kualitas ulèe jih, leumoh that. Ya, nilai kemampuan apa IQ jih leumoh that. Nyang geutajok. Ya, memang taharap deuk kadai baca Yasin, puléh pungo. Hana. Oban trok deh baca Yasin, lhèe goe baca Yasin, laju ka keunong wisuda pungo. Ha, ka keunong angkat laju. Meunan kira-kira perumpamaan mangat mudah neupaham. Makanya lôn peugah bunoe, tanyoe kadang-kadang terlalu apa sinis tapandang agama. Takalon agama nyoe ngon sebelah mata. Hana rasa beuban meubacut. Bunoe acara pelepasan, lôn teuklik kon karena teuklik seudeh. Keu nyang peue seudeh? Gobnyan leubeh teuga ibadat dari lôn. Gobnyan leubeh lagak dari lôn. Seudeh bak kukalon aneuk meusaboh hana nyang iteutôt gobnyan. Ya, watée baca talqin, baca laju, laju baca laju bawanya. Pakon, mapeue tapeurunoe mi pajoh eungkôt. Gobnyan cit carông, cit carông. Meunan. Kon ureuëng nyang takhawatirkan, cuma untuk berbaik sangka. Tanyoe meunan. Maka bunoe peue nyang lôn seudeh teumasok garis nyang meunyambong sinyal nyang ka na nyan bandum. Tanyoe meunan cit, tanyoe meunan cit mak. Maté bandum, maté bandum, maté bandum. Mudah-mudahan tidak berlebihan nyang lôn peugah, beujeuet keu pelajaran keu tanyoe, dan nyan keuh nyan kehidupan nyang pada saatnya bandum tanyoe melanjutkan perjalanan. Beruntung meunyoe lheueh maté tanyoe na aneuk nyang kirém mantong. Na meukreh-kreh bacut-bacut ka jeuet. Mabayangkan meunyoe total, keumeuri seudeh nyan. Peudeh that. Total tu hana teupeue. Hana iéh siram sigoe-goe, hana. Makanya penting that mak. Waladun saleh yad'u lah. Na aneuk óh lheueh meuninggai tanyoe nyang beusambong ngon tanyoe. Laju beusambong ngon tanyoe. Indah that, indah that. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.